Kha le Zomite i dam zel hia, tuni thuthak ci dia hot news mahmah ci ni. A diaka Kawlgam lama Zomite a dinga kinuam mahmah, a kiangtangpi mahmah thu pen Chin pana Zomi a min laih i cih tua CBA pen tun ZBA cih pen a lungdam huai mahmah thu hi in, tua tawm den ciang genna nei ni in ah, a thu kicing a i theih loh hang i lungsim a suakte gen ni in, kikup ngaihsutna kikum khawm ci ding hiam, kihawm sawn dan khat ci ni in. Tua ma ka gen nop khat, a lungdam huai mahmah khat, sanggampa Ginpu maw, kum 20 a pha hi in, amah pen MMA fighter. Nidang zong thei ni, thei dingin pawlkhat in hong lamen ning in ah, Lamka lama MMA mah hi mate, tua champion a ngah pen maw, Ginpu Kawlgam lam pana India gamah hong tumto pen. Tua pen in tun Kawlgam sunga weight maw, pawng 60 teng lakah champion ngah ahi ve. Tua a thu tawm gen to pak ni ci leng in ah, a interview lai vua maw, a kitup ma khawng vua hi le pen, aman bang ci hiam ci le confident a neih veve dan. No, hih Chaw Wi Yan ci hiam aw, tua ama i opponent pa ci mai ni maw, a langpa pen Kawlgam bup ah pawng 60 lakah hoih pen na ci uh hi. Ahi zongin ah Ginpu tawh kimu le uh cin, Ginpu kua hiam cih thei ding hi uh teh ci ahi ve, to ahi ve. Tua pen hong zo takpi ci ni hi in ah, a khat pa zong bel min siam a sak mahmah le a muang mahmah hi. Ginpu in ah hong zo in, tun amah tua pa sang a siam zaw hong suak ci ni. Tua pen ei mite mah hi mawk in ah, Kawlpi a teng hi in ah, lungdam huai mahmah ci tua a pulak masa hi nuam photphot ding in ah, thu dang gen ding tang om ken hi dena i cih CBA vai pen. Ia leng in ah, tu laitak i Zomi zung i cih pen, Zomi kici ding maw, Chin kici ding maw, ci-a i om zialzual, i buai zialzual laitaka, hih dana Chin min pua khat pana Zomi ci-a min hong puak cianga kilungdam mahmah hi ve. Kei zong nidang ngaihsun e maw. Hih tuni a ngente a laibu khat bang puak a ve maw hih. Hih pen a pawlpi sunga kampau kizangte i et cianga Zomi kampau vive maw, ei kampau vive. Ahi hanga a min pen Chin kici, Chin Baptist Association cih cianga lamdang sa, ahi hanga ama i background bel om ding ci ni, tuate gen nawn kei ni. Na ka ngaihsut pen, hih pen nidang lai hun a dingin ah ahi tan khat ciang san thei mah inteh, ahi hang tu hun a dingin hi le bel Zomi kici le deihtak i ngei maw ci ci kai ve, nidang a zong maw. Tua in ah hih a laibawlte khawng bang hoih peuhmah maw, Lai Siangtho a huampi a etna cih khawng le Tuiphum thu bulpite cih khawng a gelh teuh tampi tak hoih lua in ah, tun ei mi min ngiat tawh Zomi cih tawh min hong laih lian uh cianga bang lungdam huai pha mahmah. A diaka tu lai i dinmun tawh maw, i Zomi movement i hanciam laitak mahmah tawh i et cianga lungdam huai sa zaw kan kai ve. Ko pen Kawlgam lama kiom hi lel in a thu pen a kician taka kithei lo ci ni, tua le pawlpi thu khawng bel kitam thei lo. Ahi hanga tua ZB ang suak ve maw tun, tua kithei nai le bel Sia Jem Pau Pute, tua ciang Sia Thang Biak Mung cihte khawng ahi zong, tua khit takte, TK Mung cihte pawl ahi zong hanga kithei ci ni. Tua ciang hih laibu simna tungtawn khawng hanga zong tua i ZB pen kithei lo hi na. Tua bek tham lo gen kik vat ni ci leng a lamdang pen Lamka a om hi mah mate, Lamka a om hi napi in bang hanga tua Chin min tap sese cih khawng ngaihsut cianga bang ci dia lamdang sakna bel om e maw. Hih pen a Zomi a cih kei le zong a dang khat khawng ci le kilawm lo hiam cih khat in, nidang a Zomi kici le uthuai ta kei maw ci-a ka zawlte tawh ka kikupkhup thu khat uh hi na, a bangbang le tun Zomi min hong puak ngamngam hi mawk in lungdam huai mahmah ci ni. Hih minam min khat ahih kei leh minam khat i kipumkhatna i cih pen a galdo thapaih cih bek hi lo in ah, a mun tuamtuam, a mun khat khit khat pana i mapan tekna pana zong hong na pai hi cih pen i theih ding thupi in ah, i sep theihna sunsun, i hih theihna sunsun tua pen in ah minam a ding a khantohna, kipumkhatna, suahthakna hong piak theih ding leh tua pen manpha mahmah hi ci. Tu tunga i CBA pana ZBA a hong kilaihna tungtawn pen lunggulh, lo, lunggulh hi lo, lungdamna a pulak hi nong ning in ah, mailam ah zong i minam i hihna pen i mangngilh lo a maw. A laihhuai lai tampi om lai ahih man laih ding, a khekhuai tampi om lai ahih man khek zo lai in ah, i identity khat kiciansak in ah, Male i hih ding khat pen hoih taka i zuih ding, i kep ding cing zo leng lunggulh huai mahmah hi cih tuni tua thuthang tampi gen ding om lak pan tuni a tua tawmcik a gen hi hang e. I omna ciat ah Zomite Topa'n kem hen aw maw. Lungdam e.